Croeso i'r oedfa Capel Annibynwyr y Tabernacl Pen-y-Bont ar Ogwr. Richard ydw i. Heddiw, dyn ni'n rhoi gwahoddiad i bawb i ymuno efo ni mewn swper yr arglwydd. Mae angen arnoch chi i gael bara a chwpan efo rhywbeth. Dyn ni'n mynd i ddefnyddio dŵr. Da chi'n medru stopio'r fideo os da chi eisiau a baratoi. Diolch i bawb sy'n cymryd rhan yn yr oedfa, yn arbennig Mae a Gweni. Siân, mam-gu Gweni sy'n canu'r piano efo'r dwy ferch. Liz, mam-gu Mae a Felicity. Ac wrth gwrs, Lowri sy'n canu'r piano a'r Elin. Dyn ni'n dechrau ein gwasanaeth gan addoli Duw'r Creawdwr, Duw holl-alluog sydd efo ni pob diwrnod. Mae rhai o ein teulu ni ym Patagonia yn rhannu'r oedfa hefyd. Felly, dyma ni tu allan Esgel yn yr Andes a darllen Salm 111. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o ble daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un nath greu y nefoedd a'r ddeiar. Fydd e ddim yn gadael i dy droed lithro, dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdanat ti. Mae'r arglwydd wrth dy ochr di, yn dy amddiffyn di. Fydd yr haul ddim yn dy lethu di ganol ddydd, na'r lleiad yn effeithio arnat ti yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy amddiffyn rhag pob perygl. Bydd yn dy gadw di'n fyw. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff, ble bynnag ei di, o hyn allan ac am byth. Gawn ni cydweddio. Cariad a barodd i ti greu dyn a'i osod mewn byd o amrywiaeth. A roddaist enghraifft i ni o'th gariad yn Iesu Grist. Yn dy gariad dy creuaist ddyn ar dy lun ath ddelw dy hun a gwnaed byd yn llawn gyfoeth ac amrywiaeth ar ei gyfer. Yn dy gariad daethost yn agos iawn atom, yn dy fab Iesu Grist gan ddangos dy hun yn dad tyner a graslon. Yn ei dosturi ef, yn ymgeleddu'r gwan, yn cysuro'r anghennus ac yn iachau'r cystuddiol, dysgodd i ni wir ystyr cariad. Yn ei unigrwydd a'i ddioddefaint, yn ing ac angair groes, datguddiodd i ni ddyfnder a dirgelwch y cariad dwyfol. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled dy dernas, gwyneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddaiwn ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Pa fodd y traethwn
ei ogoniant ef, a roes i'r ddeiar olau clir y nef. Da chi'n medru ymuno â ni a rhannu os da chi isio. Wel, mae'r ysgolion wedi aildechrau wythnos yma, a roedd 2 o ein plant ni yn edrych ymlaen. Dyma Mali a Gweni yn yr ardd efo'i gilydd am y tro cyntaf ers talwm, ond 2 fetr rhwngddyn nhw.
yn saff. Wy'n colli chi. Gobeithio gweld chi cyn mor hir. Diolch yn fawr iawn, Mali a Gweni. Dach chi'n mor dda. Gobeithio yr oeddech chi'n mwynhau'r ysgol hefyd. Roedd i'n dwlu ar y cân. Roedd o'n mor fendigedig. Diolch i di fam, Gweni, am y fideo, ac i dy mam gi am ganu'r piano hefyd. Dwi'n hoffi mynd allan ac edrych ar y sêr. Yn yr haf dwi'n hoffi chwilio am yr alarch. Ti'n medru gweld. Mae'n edrych fel croes. Ti'n medru tynnu llinell rhwng y sêr a ti'n medru gweld siâp yr alarch. Mae'n hyfryd. Dyma'r alarch. Mi welais I bysgod yn yr afon yn y dref, a rhywun yn pysgota hefyd. A dwi'n hoffi'r moroedd mawr hefyd, a dwi'n edrych ymlaen I fynd yn ôl I Borthgawl hefyd. Mae'n wych yn ti. Mae Duw wedi creu popeth, y sêr, y pysgod, y moroedd mawr. Ac mae Duw wedi creu ti a fi hefyd, a phob un ohonom ni. Pwy wnaeth y sêr, y pysgod, y moroedd mawr, ti a fi, a phopeth dyn ni'n medru ei gweld? Ein holl a lluog Dduw. Felly, gawn ni cydweddio. Dyn ni'n dweud diolch I ti o arglwydd Dduw, creuawdwr y byd, yr wyt ti wedi creu popeth, y sêr, y pysgod, y moroedd mawr, yr wyt ti wedi creu popeth, a phob un ohonom ni hefyd. Dyn ni'n dweud diolch I ti. Yba ni warchod ein byd ni a gofalu am ein gilydd? Pan mae pobl yn drist, bydde ti efo nhw? Pan mae pobl yn ddioddef, bydde ti efo nhw? A helpu ni, pob un ohonom ni, I weld sut dyn ni'n medru helpu pobl arall, a sut I ofalu am ein byd ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Mae Duw wedi creu popeth, ac mae o'n warchod y byd, ac mae rhaid I ni gwarchod y byd hefyd. Os dyn ni'n mynd I warchod y byd, mae rhaid I ni benderfynu beth I wneud yn y byd, yn arbennig rwan. Ac I wneud hynny, mae angen arnom ni I gael doethineb. Dyna pam dwi wedi troi at y llyfrau doethineb yn yr Hen Testament, llenyddiaeth doethineb yr Hen Testament. Dyn ni wedi bod yn darllen rhan o'r llyfr Job, a heddiw dyn ni'n troi at y llyfr Diarhebion. Ac mae yna bennod arbennig yn y llyfr Diarhebion sy'n dathlu'r greadigaeth. Pan ti'n darllen, ti'n sylweddoli nid yn unig y ddaear, y mynyddoedd, y sêr, y pysgod, y môr, ti a fi, ond hefyd yn y dechrau yr oedd doethineb efo Duw.
Diarhebion pennod 8. Barddoniaeth hyfryd ydi o. Mae doethineb yn galw, a deall yn codi ei lais. Roedd yr arglwydd wedi fy ngeni I, cyn iddo wneud dim byd arall. Ces fi apwyntio yn bell yn ôl, ar y dechrau cyntaf cyn i'r ddeiar ddodoli. Roedd ni yno pan roddodd Duw y byd-sawd yn ei le, a phan farciodd y gorwel ar wyneb y moroedd, pan roddodd y cymylau yn yr awyr, a phan wnaeth i'r ffynhonnau dechrau tasgu dŵr, a phan osododd sylfaenau'r ddeiar. Roedd ni yno fel crefftwr yn rhoi pleser pur iddo bob dydd, wrth ddawnsio a dathlu'n ddi-stop o'i flaen. Ro'n i'n dawnsio ar wyneb y ddeiar, ac roedd y ddynoliaeth yn rhoi pleser pur I mi. Nawr, plant, gwrandewch arna I. Mae'r rhai sy'n gwneud beth dwi'n ddweud mor hapus. Gwrandewch ar beth dwi'n ddweud a byddwch ddwyth. Peidiwch troi cefn arno. Mae'r rhai sy'n gwrando arna I yn derbyn y fath bendith. Mae'r rhai sy'n chwilio amdana I yn cael bywyd. Mae'r arglwydd yn dda atyn nhw. Mae doethineb yn galw, ac mae doethineb yn dweud wrthon ni, gwrandewch ar beth dwi'n ddweud a byddwch ddwyth. Peidiwch troi cefn arno. Dyna peth pwysig rwan, yn y byd efo popeth sy'n mynd ymlaen. Ond mae gen I gwestiwn. Ym lle ydyn ni medru gwrando ar doethineb? Wel, mae'n diddorol. Dyn ni ddim yn medru deall ein ffydd Cristnogaeth heb ddeall cefndir crefyddol Iesu yn yr Hen Testament. Ac nid yn unig yn y proffwydi. Dyn ni medru gweld cefndir Iesu mewn llyfrau doethineb, mewn llenyddiaeth doethineb yr Hen Testament hefyd. Ac yma, dyn ni'n gweld cefndir crefyddol yr Efengyl Ioan. Pan mae Ioan yn sôn am air Duw, mae o'n meddwl am doethineb Duw yma ym mhennod 8 diarhebion. Gwrandewch. Dyma Liz, am gi neu gi, Mali, yn darllen. Yr Efengyl yn ôl Ioan, pennod 1, adnodau 1 I 5 ac 14. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth I fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim I fod. Yr hyn y ddaeth I fod, yn ddo ef bywyd yn doedd. A'r bywyd, goleuni dynion y doedd. Y mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth tad. Yn y dyddiau yma, yn ein byd ni,
rwan, mae angen arnom ni i gael gras a gwirionedd. Gwirionedd a doethineb. Doethineb yn ngair Duw. Wyt ti'n medru gweld y tebygrwydd? Yn y dechreuad oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth dim sydd mewn bod. Beth yw'r gair? Doethineb sydd yn y gair. Mae doethineb yn galw, a deall yn codi ei lais a defnyddio geiriau. Roedd yr arglwydd wedi fy ngeni cyn iddo wneud dim byd arall, ces fy apwyntio yn bell yn ôl ar y dechrau cyntaf cyn i'r ddaear fodoli. Ti'n medru gweld y tebygrwydd? A daeth y gair yn gwnawd, a theswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Gwrandewch ar beth dwi'n dweud, medda Iesu, a byddwch ddoeth. Mae rhai sy'n gwrando arna i yn derbyn y fath bendith. Mae rhai sy'n chwilio amdana i yn cael bywyd. Mae'r arglwydd yn dda atyn nhw. Mae'r arglwydd yn dda atom ni. Rwan, yn ystod popeth sy'n digwydd yn y byd, mae angen arnom ni i gael doethineb. Mae mor bwysig i droi unwaith eto a gwrando ar geiriau Iesu. Daliwch ati i ofyn, a byddwch yn ei gael. Chwiliwch, a byddwch yn dod o hyd iddo. Curwch ar y drws, a bydd yn cael ei agor. Mae pawb sy'n gofyn yn derbyn. Pawb sy'n chwilio yn cael. Ac mae'r drws yn cael ei agor i bawb sy'n curo. Ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistrwy, ond cael bywyd tragwyddol. Roedd ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid ath holl feddwl. Roedd i garu dy gymydog, fel roedd ti'n dy garu dy hun. Dewch ata i, bawb sy'n cael eich tlethu gan feichiau trwm, a rhof i orffwys i chi. Dewch gyda mi o dan fy iau, mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig, a chewch chi orffwys. Mae fy iau i yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Gallwch chi fod yn siŵr. Y byddai gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Yn wastad gyda thi, dymunwn fod fy niw, yn rhodio gyda thi mhob man, ac yn dy gwmni'n byw. Dymunwn yn y dorf, fod gyda thi'n barhaus,
yn sŵn y ddeiar rhodd ymryd ar wrando'r hyfryd lais. Heddiw, dyn ni'n mynd i rannu yn Swper yr Arglwydd. Gwrandewch ar beth wy'n ddweud, medde Iesu, a byddwch ddwys. Mae rhai sy'n gwrando arna i yn derbyn y fath bendith. Mae rhai sy'n chwilio amdana i yn cael bywyd. Mae'r arglwydd yn dda atom ni. Ac mae'n help mawr i droi unwaith eto a meddwl am y geiriau Iesu. Felly rwan, cyn i ni rannu y dorf ac yfed o'r cwpan, gwrandawon ni ar beth mae o'n dweud, ac mi fydden ni'n dwyth. Chwilion ni amdano fo unwaith eto, ac mi fydden ni'n cael bywyd. Heddiw, dyn ni'n mynd i rannu yn Swper yr Arglwydd. Wrth y bwrdd, dyn ni'n medru cwrdd ag Iesu unwaith eto.
Mae o yma efo ni, ble bynnag yr ydym ni, ac mae o'n caru ni. Bod ni wedi gwneud pethau anghywir, bod ni wedi meddwl pethau diwerth, bod ni wedi dweud pethau cas, mae o'n caru ni, ac mae o yn maddau ni. Yma, pan dyn ni'n bwyta'r dorf ac yfed o'r cwpan, dyn ni'n medru bod yn sicr y bydd o yma efo ni trwy'r amser. Amen. Cyn iddo fo fwyta, dwedodd o ddiolch i Dduw. Gawn ni dweud diolch hefyd. Gawn ni cydweddio. Arglwydd, diolch i ti am y gwahoddiad i rannu yn y pryd y bwyd hwn. Wrtho ni bwyta ac yfed, can ni'n derbyn gobaith a nerth am y dyddiau yn dod. Gawn ni'n rannu dy gariad di gyda'r pobl dyn ni'n cwrdd ag yn ein bywydau beunyddiol. Amen. Dwi wedi rhannu gyda chi beth nes i dderbyn gan yr arglwydd. Ar y noson honno, pan gafodd ei fradychu, cymerodd yr arglwydd Iesu dorth. Ar ôl adrodd y weddi o diolch, dyna fe'n ei thorri a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosoch chi. Gwnewch hyn i gofio amdana i. Wedyn, gwnaeth yr un peth ar ôl swper, pan gymerodd y cwpan a dweud, mae'r cwpan yma yn cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw yn ei wneud wedi'i selio gyda fy ngwaed i. Gwnewch hyn i gofio amdana i bob tro y byddech yn yfed ohono. Bob tro byddech chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan, byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, nes iddo ddod yn ôl. Mae'r oen gafodd ei ladd yn deilwng i dderbyn grym a chyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, ysblander a mawl. Clod ac anrhydded, gogoniant a nerth, am byth bythoedd, i'r un sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen. Amen.
O Dduw ein galwad, clywsom dy addewid, yn ein calonnau plenaist wraidd dy bwrpas. Ti anharwainiaist drwy'r oriau diaf, o Dduw ein galwad. Dduw ein gwasgaru, yn ein byd o drallod danfon dy ysbryd, lleda ein gorwelion, yn un cymundeb ffurfia ni o'r newydd, Dduw ein gwasgaru. Diolch am ymuno ni heddiw, a diolch i bawb oedd yn cymryd rhan. Wythnos nesaf, y fydd Dyfrig Grys yn cymryd ein gwasanaeth. Gawn ni cydweddio. Ein Duw, sydd wedi'n hachub ni, yr un sy'n eistedd ar yr orsedd a'r oen. Amen. Y mawl ar ysblander, y doethineb a'r diolch, yr anrhydedd a'r gallu a'r nerth, Duw bu ar cwbl oll am byth bythoedd. Amen.